Satpol PP wan Damkar Banjarmasin kembali melakukan operasi yustisi penegakan PPKM level 4 baisukan Senin 9 Agustus 2021. Operasi penegakan protokol kesehatan yang digelar bersama instansi terkait lainnya ini dilakukan di depan markasnya di Jalan KS Tubun, Banjarmasin Selatan. Mereka yang terjaring pun langsung menjalani sidang di tempat oleh Pengadilan Negeri Banjarmasin. Satpol PP wan Damkar Banjarmasin kembali melakukan operasi yustisi penegakan PPKM level 4 baisukan Senin 9 Agustus 2021. Operasi penegakan protokol kesehatan yang digelar bersama instansi terkait lainnya ini dilakukan di depan markasnya di Jalan KS Tubun, Banjarmasin Selatan. Mereka yang terjaring langsung menjalani sidang di tempat oleh Pengadilan Negeri Banjarmasin. Kasi Penegakan Penyidik PNS Satpol PP wan Damkar Banjarmasin, Mulyadi, wayah ditakuni Prima TV, memadahkan, operasi yustisi penegakan prokes COVID-19 kali ini berbeda dengan sebelumnya karena warga yang terjaring razia kada mematuhi protokol kesehatan langsung diproses sidang. Tujuannya untuk memberikan efek jera. Mulyadi menegaskan, penegakan disiplin protokol kesehatan ini akan digelar seminggu dua kali. Menurut Mulyadi, selawas operasi yustisi dilaksanakan telah terjaring sebanyak 28 warga karena kada memakai masker wayah beraktivitas di luar rumah. Sanksi yang diberikan pun beragam, mulai dari sanksi sosial memberasihi fasilitas umum hingga denda sebagaimana diatur dalam Perwali Nomor 68 Tahun 2020 sebesar Rp100.000. Untuk warga yang dikenakan sanksi denda ada 18 orang, wan sanksi sosial ada 10 orang. Namun pada operasi yustisi yang dilakukan beberapa kali, ujar Mulyadi, terdapat 39 orang nang menjalani sidang. Jadi untuk kegiatan operasi yustisi penegakan protokol kesehatan ya sesuai Perwali 68 itu hari ini setelah kita sidangkan sebanyak 29 orang yang rinciannya terdiri dari denda itu ada 18 orang. Nah, sedangkan yang sosial itu ada 10 orang. Jadi total hari ini adalah 39 orang yang terjaring melanggar protokol kesehatan. Itu kan ada bermacam-macam indikasi, ada yang 25, ada yang 100. Untuk keseluruhan jumlah adalah 1.375.000 untuk kegiatan hari ini. Sasaran giatnya tadi apa? Jadi untuk sasaran hari ini adalah yang tidak memakai masker, kemudian ada giat untuk hari sebelumnya itu pengusaha rumah makan, itu ada terjaring tiga rumah makan yang disidangkan hari ini. Nah, dengan denda 100.000. Mulyadi menambahkan, operasi yustisi PPKM level 4 ini kada hanya menyasar warga yang sedang beraktivitas kada memenuhi protokol kesehatan, tapi jua sebelumnya telah menjaring tiga rumah makan yang telah melanggar protokol kesehatan wan telah dilakukan proses sidang.